Buonasera Oh, no, scusi E cancia gli occhi? Eh, sì Cessy, ma com'è possibile? Alberto Lazzeri Cessy Cessy, guarda che non ho voglia di arrabbiarmi, eh? Cessy, la vuoi piantare, di? Lasciami Non farmi imbestialire, sai? Torna dentro Mi dai le chiave? Torna dentro, ti dico, non fare la sottila Non t'azzardare, sai? Non mi mettere le mani addosso, porco Tirati in là, tirati in là, fammi posto Ma dove vai? Dov'è che vai? Di? Insomma, queste chiavi me le dai, sì o no? No Sta qui, ti dico che non scegli Cessy, lasciami, mi fai male, lasciami Cessy Senti, cara Senti un po' Te lo dico per l'ultima volta, eh? Basta, non abbiamo più nulla da dirci Mi hai stancato, hai capito? Mi hai stancato Lasciami che mi rovine la pelliccia È roba mia Vigliacco Un momento, senti Che cosa vuoi? Puoi andare Sto buffone davvero? Guarda, Cessy, eh? Guarda che se non torni è finita E va bene, è finita Chiuso Finalmente, meno male Grazie, eh? Grazie, Cessy Ti prego Ti prego Ti prego È un peschitoso Che vuoi? Beh, si può sapere che cosa vuoi? Eh? Senti, io ho sonno Domani mi devo alzare presto Sto lavorando, lo sai, vero? Ho sete Dammi da bere Cosa? Ho sete Oh, cosa ti prende adesso? Non ne posso più Non ne posso più Ma anch'io, sai, Cessy Non ne posso più Ecco La tua gelosia è morbosa È insopportabile Sono distrutto, stanco Non gliela faccio più anch'io Ave pazienza Vogliamo lasciarci così da buoni amici Non è meglio? No Comodo, troppo comodo Non mi muovo Cessy Cessy, tu non fare così Vai a dormire Sei stanca Anch'io sono a pezzi Ci telefoniamo domani, vuoi? Alberto Alberto Su, su Tanto tu non mi vuoi più bene Io lo so Chi te l'ha detto? Sì, sì, non mi vuoi più bene No, no Dimmelo, no Ma non posso dirtelo, Cessy No, no, dimmelo Così mi metto il cuore in pace E non ci penso più Non posso dirtelo Sarebbe una buona Sì Mi basta che ci vediamo qualche volta Non so Niente Oltre giorni Io mi accontento Ma perché così diranno? Possiamo vedersi molto più sovente Se vuoi Tutti i giorni Tutti i giorni Ma sì Tutti i giorni Ma non te lo vuoi tu Ma scusa Ma che colpa ne ho Io se le donne mi guardano Non ci posso far niente Mamma Sei brutta Ma sì Non ci posso far niente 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 Ma non ci posso far niente Non ci posso far niente Ma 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 non ci posso far niente Grazie a tutti.